masih banyak yang nggak tahu bahwa batuk pilek itu belum tentu gara-gara flu. Kalau flu sendiri ya pasti bukan gara-gara es, jamin flu itu gara-gara virus. Dari udara ya dok? Dari udara virusnya masuk. Tapi kalau batuk pilek gara-gara alergi suhu kan ada. Iya. Atau Itu bakteri. bisa bikin batuk dan pilek jadi ingusan gitu. Itu karena alerginya, bukan gara-gara infeksi. Dan gitu. itu pun harus beda ya, antara virus dan bakteri pun beda ya. Iya, cara obatnya beda. Bakteri harus pakai antibiotik gitu.